Pomrkla noć i zvijezda sjaj, modro i duboko je more. Ali netko malen se ušuškao i polako u san tone. Kruži, kruži, čamac mali, stane ti u dlan. Već je i na pučini, dalek kao san. Spusti svoje darce, svjetalce upali i ubrzo stići ćeš u vrt pod zvijezdama mali. Jasna basna, jasna basna. U vrtu pod zvijezdama. Iko piko plavi hlača. Ulovit ćemo. Nunača. Požuri se, Nunaču. Pogledaj gore, pogledaj dolje. Lijevo, desno, svuda oko sebe. Evo kuće. Čija je to kuća? Ima li koga u njoj? Ili su možda vani? Bumblice! Da, da. Umblice, bumblice, kucni o drvo. Umblice, bumblice, sjedni na tlo. Umblice, bumblice, to mi je nos. Umblice, bumblice, u tome je štos. Zdravo, bumblice. A što ćete danas raditi? Hoćete li se igrati u vrtu? Igrat ćete se mahanja.
Bumblice, možemo li mi s vama? Nunač. Nunač će vas povesti da se igrate mahanja. Oho, dobro ste se sjetile. Jasna basna, jasna basna, jasna basna, jasna basna, jasna basna, jasna basna,
Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna i Iko Piko. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna, to sam ja. Jasna, to bar svatko zna. Basna, svi me znaju tu. Jasnu basnu prekrasnu. Jasna basna. Ja se zovem Iko Piko. Iko Piko, tek toliko Iko. Ja se zovem Iko Piko. Iko Piko, tek samo toliko. Jasna basna. Jasna basna i Iko Piko. Jasna basna. Jasnica. Bip, bip, bum, bum. Jasna basna. Jasna basna. Joj. Jasna basna. Jasna basna. Kakva vesela igra mahanja. Ko je došao? Maka paka. Maka paka. Maka paka. Maka paka, aka vaka, mika maka mu. Maka paka, tika taka, cika caka mu. Tam tam, jadam dam, pika paka šu. Maka paka, aka vaka, mika maka mu. Maka paka. Maka paka. Maka paka. Maka paka. Maka paka.
Kakva vesela igra mahanja. Hahavci. Hahavci! Bumblice, čak se i hahavci vole igrati mahanja. Bumblice su igrom mahanja razveselile cijeli vrt. Ma nije li to divno?
Cvrkutavci su otpjevali svoju pjesmu. Bubli, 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 bubli. Vrijeme je za spavanje, Bumblice. Bubli, bubli. Bubli. A? Bubli. Priča. Bubli, bubli. Bubli, bubli. Jednom davno, u vrtu pod zvijezdama, Bumblice su se igrale mahanja. Mahale su Iki Piki i Jasni Basni i Maki Paki. Mahale su čak i hahavcima. Kakva vesela igra, Bumblice! Oh, bubli, bubli, bubli. Na spavanje, Bumblice! Bubli, bu. Na spavanje, Mičići! Na spavanje, Jasna Basna! Jasnica. Na spavanje, Maka Paka! Na spavanje, hahavci! Na spavanje, Tutaču! I ti na spavanje, Nunaču! Svi na spavanje! Samo malo. Netko nije u krevetu. Tko nije u krevetu? Iko Piko nije u krevetu. Bez brige, Iko Piko. Vrijeme je za polazak.